Halo, kembali lagi di channel Wiz. Di video kali ini kita akan upgrade RAM dari laptop Acer A31422 ini yang memiliki satu slot RAM kosong bawaan laptop dan dapat di-upgrade dengan tipe RAM DDR4 SODIMM dengan kecepatan 3200 MHz dengan kapasitas maksimal 16 GB. Baik, sebelum kalian memutuskan untuk upgrade laptop kalian cek dulu apakah laptop kalian punya slot RAM kosong untuk upgrade laptop. Kemudian, cek tipe RAM yang support untuk laptop kalian, kapasitas RAM maksimal yang dapat berjalan di laptop kalian, serta kecepatan RAM yang dapat berjalan di laptop yang akan kalian upgrade. Dan yang paling penting, cek dulu garansi laptop kalian. Apabila garansi laptop kalian masih berjalan, saya sarankan jangan upgrade laptop dahulu, karena pembongkaran bagian belakang laptop juga akan menghanguskan garansi dari laptop kalian. Oke, kalau kalian sudah cek dengan baik laptop kalian, maka kalian bisa lakukan upgrade RAM pada laptop kalian dengan tenang. Pada laptop Acer A31422 ini terdapat satu slot RAM kosong yang terletak di bagian sini. Kemudian perhatikan saat membuka bagian belakang laptop juga. Pastikan dengan hati-hati agar tidak merusak bagian baut laptop dan membuat lecet pada bagian belakang laptop kalian. Oke, langsung saja kita lakukan proses pembukaan pada bagian belakang laptop Acer A31422 ini. Oke, kalau sudah terbuka seperti ini, kalian bisa lihat di sini ada slot RAM kosong yang akan kita upgrade nanti. Kemudian sebelum kita upgrade RAM, pastikan kita melepas baterai dari laptop kita, karena untuk menghindari konsleting yang akan dapat merusak seluruh komponen laptop. Oke, kita bisa melepas baterainya dahulu. Oke, setelah bagian belakang terbuka dan juga kita sudah melepas soket baterainya, kita bisa langsung upgrade RAM pada laptop kita. Nah, oke, pada upgrade RAM kali ini kita akan menggunakan RAM ini Kaizen dengan kapasitas 8 GB dan kecepatan 3200 MHz. Oke, untuk video unboxingnya dari RAM ini kalian bisa lihat di pojok kanan atas video nanti. Oke, langsung saja kita akan pasangkan RAM ini ke laptop Acer A31422 ini. Dan pastikan pasangkan dengan hati-hati. Oke, sudah terpasang. Apabila sudah terpasang RAM-nya, kita bisa langsung tancapkan lagi soket baterai ke laptop kita. Baik, apabila sudah
kita tancapkan soket baterainya. Jangan terlebih dahulu kita tutup bagian belakangnya. Kita cek dulu apakah RAM-nya berfungsi atau tidak. Kita langsung coba nyalakan. Kita akan coba nyalakan terlebih dahulu. Oke, apabila sudah kalian coba nyalakan dan menyala dan RAM sudah terdeteksi, bisa dilihat seperti di sini RAM-nya sudah bertambah, maka bisa kalian tutup lagi bagian belakangnya. Oke, kemudian kalau sudah dipastikan RAM berjalan dengan aman dan berjalan dengan semestinya, maka kita bisa tutup bagian belakang laptop kita dengan hati-hati. Pastikan tertutup rapat dan juga aman. Dan juga pastikan bautnya tidak ada yang hilang atau ada yang kurang, sehingga dapat tutup dengan rapi dan juga aman. Oke, kalau sudah kalian tutup, kemudian sudah kalian baut dengan rapi, bisa kalian gunakan laptop kalian seperti biasanya. Oke, mungkin sekian video upgrade RAM di laptop Acer Aspire 3 A31422 ini. Kalau ada pertanyaan bisa kalian tanyakan melalui kolom chat. Dan info lebih lanjut tentang performa dari RAM Kyokaisen yang kita pasangkan pada laptop ini, kita akan ketahui di video review nanti. Oke, dan terakhir, see you in the next video. Goodbye.